بسم الله الرحمن الرحيم. 414-нчю гьадис. Гьали Аллагьу Таала сен этген яхшылыкъны нечик артдыра, кёп эте. وعن أبي ذر, Аллагьны рагьмусу шулай уллу, رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп Абу Зар айта, Аллагь рази болсун оьзюгер. يقول الله, Пайхаммар да айта, Аллагьу Таала айта, عز وجل, оьр болгъан: من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Ким бир яхшылыкъ этсе, огъар шо этген яхшылыгъына гёре 10 къабат болур. أو أزيد, яда буса мен огъар артдырарман деп айта. ومن جاء بالسيئة, ким бир яман затны этсе, فجزاء سيئة سيئة مثلها أو أغفر. Я шо этген яманлыгъына гёре яман къаршысына яманлыкъ болур деп айта. Шогъар ошагъан. Ав яда Аллагьу Таала айта, мен ондан гечип къоярман дей. ومن تقرب مني شبرا, ким магъа шу бармакъларын шулай ачгъан заманда къарыш, шулай бир къарыш ювукъ болма айланса, болса, ювукъ болса, تقربت منه ذراعا, огъар мен бир зирагъ ювукъ боларман деп айта. Зирагъны маънасы, къолларынг шулай терсегинги, масала, столгъа тиресенг, бармакъларынг узатсанг, ай, эки къабат ювукъ боларман деп айта. Эки къарыш чакъы ювукъ болурман. Ону маънасы гележек. ومن تقرب مني ذراعا, а ким шо зира къадар магъа ювукъ болса, تقربت منه باعا. Гьали сен дагъы да Аллагьгъа ювукъ болсанг, сагъа Аллагьу Таала гьали энни дёрт къабат ювукъ болду. Эки къабат болгъан эди чи. Дагъыдан да бек ювукъ бола сен Аллагьгъа ювукъ болагъанны гёрсе. ومن أتاني يمشي, ким магъа юрюй туруп гелсе, أتيته هرولة, мен огъар барарман алгъасай туруп деп айта. Гезей туруп. Маъналары гележек. ومن لقيني بقراب الأرض خطيئة لا يشرك بي شيئا. Ким магъа гелсе, дюньяны топуракълары толтурагъан кюйде хата ишлер булан, хата деп айта ошибкалар булан, гюнагьлар булан, магъа тек ортакъчы тутмай, ханчгъа къуллукъ этмей, Иса пайхаммаргъа Аллагь деп айтмай, шолай башгъа затларында, لقيته بمثلها مغفرة, шончакъы уллу оьзюню этген, гьали дюньяны топурагъы чакъы мени гечмеклигим булан ёлугъарман шогъар деп айта. رواه مسلم, бу токъташгъан гьадис. Гелейик маъналарына. Гьали ким магъа ювукъ болса дегенни маънасы, Аллагьгъа ювукъ боласан нечик? Аллагьгъа ибадатлар этип. Сонг Аллагь айтды, мен огъар ювукъ боларман деди. Ону маънасы недир? Ай, мени рагьмумну огъар бакъдырарман дей. Рагьмумну саларман дей. Артдырса, мен артдырып турарман дей рагьматымны. Шо Аллагьгъа ювукъ болмакъны маънасы. Ва ким магъа юрюп гелсе деди. Ону маънасы, ай, алгъасаса ибадатлар этмеге, масала, намазгъа барасан, гьажгъа барасан, кёмек этме барасан межит, мадрасагъа, адамланы мурадын битдирме, бары да ибадат. أتيته هرولة, мен огъар алгъасап деген маъна, рагьматны шо тёгюп къоярман деп айтды. Гьали булакъдан гелегенде йимик этмей, бизде башгъа тюгюл, педра булан тёгегенде йимик, рагьмуларымны тёгермен дей. Ай, дагъы да Аллагьу Таала ону даражаларын оьр этер. Дагъы وسبقته بها, шону булан оьтермен дей. Гьали эки де затны чакъма салгъан заманда шо Аллагьу Тааланыки сеникин оьтер дей сагъа багъып. Мен ону кёп юрюмеге, дагъы да кёп юрюмеге гьажатлы этмесмен Аллагьгъа етишмек учун деген. Ай, Аллагьу Таала сени тез етишдире оьзюгер багъып, тартып сени алып къоя. Англашылдымы? Гьали къара. وقراب الأرض, قراب الأرض деген затны маънасы ерни толтурагъан кюйде деп айта. Ерни толтурагъан кюйде. Дюньяны топуракъларын толтурагъан кюйде, бары да майданны нечакъы адамны гюнагьы болма тарыкъ. Бу гьадис, субгьаналлагь, бек уллу гьадис. Инсанны Аллагьны рагьмусундан умут уьзме къоймай. Нечакъы кёп яман зат этген буса да, Аллагьым гече деген затгъа, Аллагьгъа къайтмакъ геч тюгюл, оьле къалмагъан сонг. Умут уьзмек о шайтанны ишлериндендир. Капирлени ишлериндендир. Шу гьадисден англашылды, лап да азы этген яхшы амал артагъан 10 къабат, етти, уьч тюгюл. Этген яхшы амалынг 10 къабат арта. А дагъы да гьадислерде бар, ваъда этген Аллагьу Таала 70-ге ерли, дагъы да гьадислерде бар, бир-бир яхшы амалланы Аллагьу Таала артдыра 700-ге ерли. Англашылдымы? Аллагьу Таала, я Аллагь, шо 700-ге ерли артагъан яхшы амаллагъа тюзелтсин бизин. Шолагъа тюзлесин, тавфикъ берсин, баракат салсын. Валгьамдулиллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Гьали гелейик 415-нчи гьадис. وعن جابر رضي الله عنه جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Бир араб гиши гелди Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны янына. فقال, айтды: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, ما الموجبتان؟ Не затдыр эки зат борч этеген женнетни, о бириси жагьаннамны, сени гирмеге борч этип къоягъан, гирмей болмайсан. فقال, айтды: من مات لا يشرك بالله شيئا. Ким оьлсе, Аллагьгъа ортакъчы тутмай бир затны да. Ону маъналары бар. Не затдыр Аллагьгъа ортакъчы тутмакъ? Шоланы бирин де этмесе, دخل الجنة, шо женнетге гирер. ومن مات يشرك به شيئا. Ким оьлсе, Аллагьгъа ортакъчы тута туруп, не зат буса да, دخل النار, жагьаннамгъа гирер деп айтды. Ону, о да жагьаннамгъа гирме борч болду. رواه مسلم. Гьали араби деп айтгъан заманда, гьали гьадисде де бир араби гелди деп айтса, ай, ондан мурат хум араб, авлакъларда турагъан араб болуп токътай. Гьали бары да алимлер бир болду. Нечакъы адам гюнагьлар этсе де, жагьаннамда къалмай, шу Аллагьгъа ортакъчы тутмакълыгъы болмаса. Шу иман булан гетсе. Кёбюсю гьалда кёп гюнагьлар этеген адамгъа къоркъунч бар имансыз гетмеге. Кёп гьадислер бар чы дагъы. О саялы, валлагь, мен Аллагьгъа инанаман деп, адам сюйген гюнагьын этип турма да ярамай. Ким нечик яшаса, шолай оьлер деген. Дагъы да капир де токъташгъан гьадислерде ва Къуран аятларда капир адам жагьаннамда къала, нечакъы асил хасиятлы яхшы адам болса да. Тек бирдагъы бир зат бар. Шу капир адам таза, асил хасият булан урламай, ялгъан айтмай, зина этмей, герти юрюп турса, огъар да бир насип болмагъа шанс бар. Ахыры тюзелип иман булан гетмеге. Тек Аллагь биле ахыры. Валгьамдулиллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.